ladak Jirikindeng Digital News Forum asai hem along nelitum pherangke amei kedo nangkok laso aphuthak thanthi aphrang neli ahin pen kadokave la Karbi Anglong arat do-an aphan birta kelang kachinghon korte nelitum aphan kardom pajirlo. Lasi pini nelitum ladak pherangke amei kehang nangkok labangke, kedamtang niphai 11, last January 11, 2025 labangso arni Korkanthi along CM Public Interaction Program laso a-program deng ponlo. Lasi halaso program ahut Howraghat MLA akehai Dorsing Ronghang sitame chetongdunlo. Kachetongdun pen haladak la public interaction program pu si kehok ponlo, a-banner along ke. Sitame halaso program ateng pen abangke alanglitum chetonte-pinlo, halaso program amen ke-ir pen hala program kedo halaso amei kangni abangke chetonte-pu abangsi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen abangke jongdunlo. Athe public interaction a-program pulo tangte ladak public atum akesung pen kechenglok kopipi ma kenangji lahei alam sitame kachethan kachingki pon nangji amei. Sitame halaso abang chibikoksi PGR lapen VGR kachesong akehai Litsong Rongphar pen chenglok penang dak songjapo atum chesonglo, chesongbom vangbom ho mantu nerani pen sitame laso kachesong pen Karbi Anglong Autonomous Council atum sitame thangnat ta pachun pithek therek ajoinesi alanglitum Diphu arongsopi along sitame kedamtang niphai 2 arni Litsong Rongphar pen chenglok pen ongdung dak songja atum achiu kachingtip lahei pen penang alanglitum lason asai deng ponlo. Sitame hala public interaction a-program along pen Dorsing Ronghang MLA, Howraghat MLA alangli jumeme junono lason kachesong atum aphan kipu abangke nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen abangke ningdukpik khaya. Athe halaso jumeme junono kipu anchot ta kalilang, non abangke patumi hejong la BJP Yuva Morcha pulo ne, pulo ne, BJYM si pu. Alanglitum abangke non keklem thu abangke Litsong Rongphar amephi kekai lasonsi alanglitum lason asaisi dengthu. Lasi Litsong Rongphar ke inut alang ke sadharon amonit. Alangli ke MLA ta kali, MP ta kali, MAC ta kali, inut kachesong asongja puchot. Pulotangte non kacharibom a BJP atum Diphu, Delhi, Dispur, Diphu charidet pen sitame labangso eviction klempi thekthere apot kachetherak nangji aphan chibikoksi alangli amephi kekai abangke alanglitum kamatha, BJP Yuva Morcha atum kamatha kelele apotlo abangsi neli ahin pen jongdunlo. Lasi non apor alanglitum chetherak si nangji je BJP pen non ningkan 10, 15 keplengpo nangkachari sitame Karbi Anglong aphan Hemprek ke BJP kachari ahutsi kelongpon pu pen chenglok ason ason kason kachechak dolo, longle adui ahoi sitame inchi sita Karbi Anglong alongle ke pipe pu CEM Doctor Tuliram Ronghang sitame amei along tin mas kaningje ateng lo, achethok kali dakran dakran si alang kehang kasarlang. Sitame halahei ta kechunlim kali. Sitame pini kachesong abangphu atum aphan ingcham aphu kaheno anihu kachiri pu inut MLA kaningje nangji abangphu kali. Labangke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abangke ningduklo. Lasi pini nelitum sitame Team Karbi Anglong kachari atum aphan nelitum labangso press meet along pen nanglitum aphan choningrilo. Pini pen abangke nanglitum sitame inut Karbi akhei aphan kachinghon, Karbi akhei aphan si keklem pusi alangtum nangtum sitame chipulo. Lasi Litsong Rongphar aphan amephi kekai abangke nangtum ington nangpo pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen choningrilo.